Þá höldum við áfram hér í föstudagsþættinum sem að þessu sinni tekin upp á Kaffi Kú hér í Eyjafjarðarsveit og við ætlum að færa okkur aðeins út hér í fjörðin, við ætlum að fara í Ólafsfjörð, það stendur mikið til þar. Það ekki? Jú, það er stór helgi framundan og raunin byrjuð, við byrjuðum á miðvikudaginn og það var alltaf blueshátíðun okkar svo kallaða í Ólafsfjörðu, köllum þetta Blue North Music Festival. Þetta svona, við erum að haldi í svona stóra festival þáttin okkar, þetta er hátíð, þannig að það mikið tónlistarvesla framöndan. Og hvað, fimmta hátíðilega? Já, við bara, við svona höfum við vilt verið 2 til 3 daga, við erum að þróa okkur áfram eins og gengur að gerist og þetta 17. hátíðin, þannig að við erum að prófa okkur áfram. En hún hefur svolítið verið að breytast, 17 ár, þetta er svona þróun í þessu, það komið enskt orð á þetta, er verið að eima á einhvern annan markað? Sko, enska orðið kemur reynda bara í upphafi. Svona, við geymdu það til hliðar svona í nokkur ár, köllum við alltaf blúsátíðina og hérna, en Blú North er eitthvað sem kom í upphafi. Og við erum svona dustar ekki að því og hafa það svona sýnilegra, en alltaf mikil ferðamaður og við erum svona þróa okkur áfram í því og við svona erum að minnka okkur um leið stækka okkur. Við erum að hérna prófa að fara inn í vikuna, halda svona minni ímynda svona viðburði að hálftíma, 40-50 mínútna tónleika á stöðunum í Ólafsfirði og leifa svona þeim að njóta með okkur og svona já, fara í þá aftur, það verið að vera með stóra tónleika alltaf kannski 1-2 kvöld. Já, það er nú bara partur af blúsnum, það er að vera svolítið bara þröngt og já. Er það ekki? Jú, og vera bara í helst hráu svæði og vera hérna ég kannski rifi upp atriði með hérna þegar Gummi P sagði sko, við vorum að spyrna að stilla flygilinn nei, verði ekki að stilla svo mikið, þetta er blues þannig að það var svona, það var mjög skemmtilegt atriði sko, en hérna, það er svona einmitt, þetta er pínur hrátt sko, og það er svolítið skemmtilegt. Þú ert búin að koma að, er það ekki undirbúningi á blueshátíð bara frá byrjun? Jú, nánast sko, þarna ég er tvítur þegar þetta byrjar. Já, þú halda því til þetta. Þannig að ég byrja þá svona sem sendill með þeim sem eru búin að vera lengst í þessu og hérna sækja inn á flugvöll og skuttla á svona og verið fyrir. Af hverju blues? Það er eitthvað, sko, þegar ég byrja, ég get ekki sagt að verið blues áhuga með það. Nei, tvítur, það væri sjálf. Það var mjög, en það var þessir menn sem fóru á stað, það var eitthvað sem þeim fannst við bluesin. Og hann var svo sem ekkit mikið inni á þessum tíma, þetta var svolítið stórt skref á þessum tíma. Þannig að, en hann einhvern veginn svona leggst á mann og verður bara svona, það er eitthvað við hann sem að því hann er, margir segja, ég fíl ekki blues, já, hvaða blues, hann er svo fjölbreytt. Þetta er ekki bara, það er eins og að segja, ég fíl ekki tónlist, já, hvaða tónlist, sko, þetta er svo ofboðslega breytt svið, sko. Já, tek undir það með þér. En sko, þið eru semst að fara inn á þessa staði, það er nokkri tónleikar í kirkjunni og kaffihúsum og já, svona einmitt, og við fórum í samstarfi hérna Listhús Fjallabyggðar sem er staðsett í Ólafsfirði, hérna hún Alice er að gera frábæra hluti þar allt árið og fengum erlenda listamenn í gegnum hana og erum að hérna bæði til þess að koma fram og vera með námskeið og sýningar og við ætlum að vera með sko gjörning í sundlauginni, við erum í kirkjunni, við erum á kaffihúsunum og veitingastöðunum, hótelinu, þannig að við erum svona aðeins að dreifa okkur. Við vorum búin að þjappa okkur svolítið inn í menningarhúsið okkar, Tjarnarborg. Upphaflega var þetta svolítið einmitt í þessum stíl. Við vorum út um allt, við vorum að spila í sparisjónum hér í den og við vorum út í búðinni, við vorum alls þar. Og erum svona að reyna að þróa okkur þangað aftur og fá þess að svona þessa bæjar stemningu sem að mér finnst kannski svona undanfarin ári þetta að þróast í þá átt að það eru gestirnir sem eru að koma og njóta. Og við erum svolítið að gleyma heimafólkinu og okkur langar svolítið að rífa það með okkur aftur á stað. Já. Er einhver sérstakur blústónn í Ólafsfirðingum? Já, sko, hérna, Ólafsfirðingur er alltaf svo bjartsýni, sko, þannig að það er ekkert að segja sér tregatónni í þeim, sko. En hérna, það er alltaf svona undirliggjandi, það er mikil tónlistar sko, menning í Ólafsfirði. Og hefð. Þannig að það er alveg til staðar. Já. Mjög flott tónlistar fólk. Það er líka að koma fram á hátíðinni. Við erum ekki bara að leita út fyrir hér í bæinn og landsteinana. Heldur er í grunninn alltaf okkar fólk að taka þátt. Já. Það er líka svolítið gaman að fá erlenda listamenn og spinna það saman með heimamönnum og gera eitthvað sem er óvænt. Að þetta endar í mikilli flugvöldasýningu, er það ekki? Jú, það er í raunni frítt á alla tónleikana okkar, alla vikuna búið að vera það í gær á fyrradag
og er í kvöld líka, en laugardagskvöldið svona allir var að þjappa öllu saman aftur í hérna í menningarhúsið okkar. Mm-hmm. Og það er eina skipt sem við ætlum að rukka inn, mm-hmm. en þá líka erum við búin að tjalda til svona því sem að ætlum að safna saman öllum sem hafa komið fram alla vikuna. Og við ætlum að hérna fá Eyþór Inga til að blúsa. Mm-hmm. Það er nú ekki amalegt að fá svona mann svona í frontinn til að hann er nú ekki mikið verið að blúsa, þannig að það verður svona gaman að sjá hvað verður úr þeim gjörning. Þetta er ákveðin þroski. Já, já, já. En ég get ekki sleppt þér, aðrivis en þú segir mér aðeins um að því að nú býrðu og starfar á Dalvík. Já. Og eins og stendur nú framan á þér. Já, já. Og stýrir þarna í þrjótt æskilsumhólum. Er þið byrjuð að undirbúa fiskidaginn mikla á Dalvík? Já, það byrjaði raunni bara á mánudegi eftir fiskidag í fyrra. Það er bara þannig. Svona stór hátíð þá er Júli er náttúrulega allt árið, við sem að koma að þessu svona óbeint, við náttúrulega, jú, við erum með puttana púlsinum allan tíman. Mm-hmm. Ég stýri sundlauginni, hún náttúrulega gegnir svolítið mikilvægur hlutverki þarna tjaldsvæðinu líka, mm-hmm. þannig að það eitt bara var allt komið fullt strax í vor, að pæla og undirbúa, mm-hmm. og af því að þetta er miklu meira heldur en bara tónleikar eða þess að svona dagskráin þarna eins og einu sér, þetta er svo stórt verkefni. Já, og verður rosalegt. Þetta bara fyrir þá sem ekki muna hvenær er fiskdags tónleikarnir? Þeir eru alltaf á laugardagskvöldinu, þetta er sérst helgin eftir Vestlumvangina, alltaf sömu helgi, mm-hmm. þannig að, og það, ég tala nú Júla bara í gær og hann var svona, ég var að spyrja hvort ég mætti ekki hérna skjóta einhver að, þetta er, það verða tónleikar, það verða stórir og þeir verða bara fjölbreyttari heldur nokkuð sinni fyrr. Mm. Hefðbundin dagskrá, matseðlinn aldrei stærri, þannig að það á ekki að spara neitt til í ár. Það er eitthvað til að hlakka til. Já. Yndislegt að fá þig og gangi ykkur vel á blúsnum og svo á fiskideginu mikla. Og við höldum áfram hér frá Kaffi Kú í Eyjafjarðarsveit eftir smá tíð.